Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Arı Yayınları 5. sınıf matematik atölyem kitabında doğal sayılarla bölme işleminde kalanı yorumlama konusuyla dersimize devam ediyoruz. Doğal sayılarla bölme problemlerinde problemin durumuna göre kalan ihmal edilebilir, bölen sayı yuvarlanabilir veya kesir olarak ifade edilebilir. Bunları problemin türüne göre karar verebiliriz. Grup sorularında kalanı ihmal edebiliriz. Oda sorularında kalanı böleni yuvarlayabiliriz. Parçalara ayrılabilen bütünleri kesir olarak ifade edebiliriz. Örnek, 23 kişilik bir sınıfta Go oyununu oynamak için ikişerli gruplara ayrıldığında kaç tane Go oyun tahtasına ihtiyaç olduğunu tahmin ederek kalanı yorumlayalım. Arkadaşlar 23'ü 2'ye bölüyorum. Kalanım 1 geliyor. Bölümüm 11 geliyor. Kalandaki bir arkadaşlar ihmal edilebilir. Burayı ihmal ettiğim zaman bize 11 tane Go tahtasına ihtiyacımızın olduğunu görüyorum. Bir sınıfta bulunan 15 öğrenci ikişer ikişer eşleşerek satranç oynayacaktır. Öğrencilerin tamamının aynı anda oynaması şartıyla kaç grup oluşabilir? Arkadaşlar 15'i 2'ye bölüyorum. 15'in içerisinde 2'den 7 tane var. 7 kere 2 arkadaşlar 14'tür. Çıkardığım zaman kalanım 1 geldi. Bölümüm 7 geldi. Ben buradaki 1'i arkadaşlar ihmal ediyorum. Şuraya ihmal edilebilir yazıyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar bize gereken ya da şöyle söyleyelim, bizde 7 tane grup oluşuyor. Bir sınıfta bulunan 23 öğrenci ikişer ikişer eşleşerek dama oynayacaktır. Öğrencilerin tamamının aynı anda oynaması şartıyla kaç tane dama tahtasına ihtiyaç vardır? Bu defa geliyorum 23'ü 2'ye bölüyorum. 2'nin içerisinde 2'den arkadaşlar bir tane var. 1 kere 2 2 yapar. Çıkardığım zaman burası 0 geldi. 3'ü indirdim. 3'ün içerisinde 2'den arkadaşlar bir tane var. 1 kere 2 2'dir. Çıkardığım zaman kalanım 1 geldi. Bölümüm 11 geldi. Buradaki 1 arkadaşlar ihmal edilebilir. Buradaki 11 ise arkadaşlar bize neyi söylüyor? Bize 11 tane dama tahtası gereklidir. Şuraya 11 tane dama tahtasını yazalım. Bir Luna Park'ta bulunan dönme dolapların her birine 4'er kişi binebilmekte. Daha fazla veya daha az kişi bindiğinde dönme dolap hareket etmemektedir. Bu Luna Park'ta bulunan 21 kişi aynı anda en fazla kaç tane dönme dolaba binebilir? Arkadaşlar 21'i 4'e bölüyorum. 21'in içerisinde 4'ten 5 tane var. 5 kere 4 20 yapar. Çıkardığım zaman kalanım 1 geldi. Buradaki 1 arkadaşlar ihmal edilebilir. Yani arkadaşlar en fazla 5 tane dönme dolabı binilebilir. Geldim buraya 5 taneyi yazdım. Sayfamı temizleyip 4. soruma geçiş yaptım. Bir spor salonunda bulunan 21 sporcu dörder dörder eşleşerek masa tenisi maçı yapacaktır. Sporcuların tamamının aynı anda oynaması şartıyla kaç grup oluşabilir? Geldim 21'i 4'e böldüm. 2'nin içerisinde 4 yok. 21'in içerisinde 5 tane var. 5 kere 4 20 yapar. Çıkardığım zaman burası 1. Buradaki 1'i arkadaşlar biz ihmal edebiliriz. Yani buraya ihmal edilebilir yazıyorum. Buradaki 5 ise arkadaşlar bizim oluşturabileceğimiz grup sayısı. Yani 5 tane grup oluşur.
Bir spor salonunda bulunan 19 sporcu ikişer ikişer eşleşerek badminton maçı yapacaktır. Sporcuların tamamının aynı anda oynaması şartıyla kaç tane badminton filesine ihtiyaç vardır diye sormuş arkadaşlar. Bu defa geleceğim ben 19'u 2'ye böleceğim. Birin içerisinde 2 yok. 19'un içerisinde 9 tane var. 9 kere 2 18'dir. Çıkardığım zaman ben kalanımı arkadaşlar 1 olarak buluyorum. Buradaki bir kişi ihmal edilebileceği için bizim toplamda 9 tane fileye ihtiyacımız var. Dedik 6. sorumuza geçiş yaptık. Bir lokantada en fazla 6'şar kişinin oturabileceği masalar vardır. Bir turist rehberi 64 kişilik bir turist kafilesini bu lokantaya götürmüştür. Buna göre bu turistler en az kaç tane masada yemek yiyebilir? Arkadaşlar 64 ile 64'ü geliyorum 6'ya bölüyorum. 6'nın içerisinde 6'dan bir tane var. 1 kere 6 6 yapar. Burası 4 kaldı. 4'ün içerisinde arkadaşlar 6 olmadığı için buraya 10'u yazdım. Biz buradaki 4'ü arkadaşlar ihmal edemiyoruz. Çünkü adamların yemek yemesi gerekiyor. Dolayısıyla biz buradaki 4'ü başka masaya koyacağız. On tane masa açıyoruz arkadaşlar. Bir de bu 4 kişilik için masa açıyoruz. Yani 10 artı 1'den toplamda en az 11 tane masaya ihtiyacımız var. 25 kişilik bir turist kafilesinin gittiği otelde en fazla 3'er kişinin konaklayabileceği odalar vardır. Buna göre en az kaç tane odaya ihtiyaç vardır? 25'i 3'e bölüyorum. 25'in içerisinde 3'ten 8 tane var. 8 kere 3 24 yapar. Burası 1 arkadaşlar. Bu 1. Bu 1 kişi arkadaşlar 3 kişilik odada tek başına kalacak. Yani şöyle yazalım. Bir kişi tek başına kalır. Burada arkadaşlar 8 tane 3 kişilik oda var. Bir de bu bir kişilik bu bir kişi odada kalacak. Dolayısıyla 8 artı 1'den toplamda 9 odaya ihtiyaç vardır. 27 kişilik bir futbol takımının gittiği kamptaki otelin odaları en fazla 4 kişiliktir. Buna göre en az kaç tane odaya ihtiyaç vardır? Arkadaşlar 27'yi 4'e bölüyorum. 2'nin içerisinde 4 yok. 27'nin içerisinde 6 tane var. 6 kere 4 24 yapar. Çıkardığım zaman burada 3 kalır. Yani arkadaşlar buradaki 3 kişi gelelim şöyle yazalım. 3 kişi 4 kişilik odada kalacak. Bir de arkadaşlar burada 6 tane 4 kişilik oda var. Burada da bir tane 4 kişilik oda var. 6 artı 1'den toplamda 7 tane odaya ihtiyaç var. ...19 kişilik turist kafilesi gittikleri yerde safari için arabalar kiralayacaklardır. Bu arabalara en fazla 5 kişi binebildiğine göre en az kaç arabaya ihtiyaç vardır diye sormuş arkadaşlar. Geliyorum ben 19'u 5'e bölüyorum. 19'un içerisinde 5'ten arkadaşlar 3 tane vardır. 3 kere 5 15 yapar. Çıkardığım zaman burası 4 kaldı. Yani buradaki 4 kişi 5 kişilik arabaya binebilir. Çünkü bize ne demiş? Bu arabalarda en fazla 5 kişi binebiliyor. Yani 4 kişi de binebilir. Buraya bir tane araba gerekiyor. 3 tane de buraya gerekiyor arkadaşlar. 3 artı 1'den toplamda 4 tane arabaya ihtiyaç vardır.
Ahmet 9 metre uzunluğundaki bir tahtayı iki eş parçaya bölerek arkadaşıyla paylaşmak istemektedir. Buna göre arkadaşına vereceği parçalardan birinin uzunluğunu bulunuz demiş arkadaşlar. Geliyorum 9'u 2'ye bölüyorum. 9'un içerisinde 2'den 4 tane var. 4 kere 2 8 yapar. Burası 1 kaldı. Arkadaşına arkadaşlar 4 tane tam ve bir tane yarım parça verir. Parça verir arkadaşlar. Sayfamı temizledim. 11. soruma geçiş yaptım. Bir elektrikçi 13 metre uzunluğundaki bir kabloyu iki eş parçaya ayıracaktır. Buna göre kablolardan birinin uzunluğunu bulunuz. Geliyorum 13'üm 2'ye bölüyorum. 13'ün içerisinde 2'den 6 tane var. 6 kare 2 12 yapar. Çıkardığım zaman burası 1 kaldı. Yani kablolardan birinin uzunluğu 6 tam ve bir tane yarım metre diyelim. Bir tane yarım metredir. ...12 kişilik bir pasta 5 kişiye eşit şekilde paylaştırılacaktır. Buna göre kişi başına düşen pasta miktarı ne kadardır? Geliyorum 12'yi 5'e bölüyorum. 12'nin içerisinde 5'ten 2 tane var. 2 kere 5 10 yapar. Çıkardığım zaman burası 2 kaldı. Yani arkadaşlar kişi başına düşen miktar 2 tane tam ve 2 bölü 5'tir. Gelelim buraya yazalım. Kişi başına düşen miktar 2 tane tam ve 2 bölü 5'lik, şurayı düzgün yazalım, 2 bölü 5'lik parçadır. Böylelikle arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.